ꯈꯛꯇꯅ Manipuri Story Collection YouTube channel asigi wari sibu tabiriba listener khudingmakpo channel asigi maikaidagi amukka hanna taramna ukjari ngasisu aikhoigi nushiraba listener singidama anawa wari ama puraga lakjari 2017 gi matamda Facebook page ta mayamni yamna pamna panabikhraba eki Khuman gi Lonthoktabi hairiba wari asi nahongna na mayamda tahanjanabagi tanjadu lawjari Hazi wari se pathok chirak lagi mayam punna taminarsi ngasi di bandu minina baik lamjan tanasiro henthoi bagi wadu da nongdamba chiru masai duga pohogulai aduga hairi matam yang wali ima fole shari swai de sum pusitan sila se bro henthoi bana bandu minina garim ta thobus ode yani kaino kwa ke thel deina malong bongde nongdam bana kipin nangde ke khale kipin na hera laose nambol gi kwayan bi isabim leibado ngadulum boina haifet lambi da spitana se nongdam bana ai madu pasana nei bani ha ahum do waga ngang ne start okre 1, 2, 3, go. Hai baga ahumag pai khenet kre. Numitu banni adubu gari chatpada yamna mag athing bapi bade oide. Ahumado malom yoshilakle. Asum tharokpana thambal yogadabasu wasilaktre. Khwai mamangdana nongdamana thauri. Kari khalaklamano khangdi chap henglepkre. Lambida bullet ki makholna nilkhong na basu lepkre ahumak to ukhong amada chensinai aduga nupam cha sing yaunabi line up tokre gyan yam tana sordo honok naraga kipin na hairi phajare ne sa aina ngasai kitang paisa haidro hojik di phajare base nongdam bana as yarase pek mari ma khaktubo aduga laina ngasi de as ongi sing yase asidanya koirse henthoi bana yaine asukuina namola posting tarakuse haidi medium oina somdam to koidri yai nupi masak fajabaga thengnaradi aigini ko mafam dunara natraga nongdambagi ni sanara haifam khangdaba awaba mapuklei dukan so kaya leibo ude leirak amada thausilakpaga golaido hiklaisilakpaga nupi amakhak momonokna thorakpada ubada kipin nupi do yengna bhonabada gari do sambanda haijinkiba khangaudre next da henthoi bana pukrida mathangdana nongdamba nupi do ga khwangda puriba sanabul doga khetpoi lakpoi krongkrong nupi do su senthuraga nongdambana optuna leiriba duda hektu sili aduga mukso pohogolai nongdamba so pohogolak nupi duda sorry sister henthoi bana aina somda irak nani mana nupi sida oina nang marukan ba minina kipinna va sidi baladi helene kipinna henthoi babu chingkhat piri nongdambana sauya dego ohogda baini nupi do su pakhum di pirakte saude habagi ngituma de pirai adu matungda cheksilo haibagumna haifesu sugalai nongdamba kari sukhanda bida khutlo naraga adu di chetlo kige haige toy nupi du na makhutto amuk thangdaraga tawnu haibagi ingit ama pirai nongdamba su magi wakhalda Sira magi khonjel sibo kyam fazan onthokna samamal kan khrida fore dudi chalo ki masika khairam laga makha sutaramda nupa humdo nongdambagi gari do han hogali mathang de henthoi bagi pukri mapan da paliba gari do inkhali next da kipin gi gari sambal da theli bado inthokna bo hone nongdamba kipin henthoi nupi duna chatkibaduda adum yenglang lehori thakmoi yongna panba karigumba chaina mamamdi khudol toramli
ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯏ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯣ, ꯁꯛ ꯈꯨꯀꯥꯛꯇꯣ ꯋꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯉꯧꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡ ꯌꯥꯕꯅꯤ, ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯅꯣ ꯔꯣꯅꯥꯜꯗꯣꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯀꯤꯛꯅꯤ ꯀꯥꯎꯔꯤꯕ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯜꯝꯗꯒ ꯍꯤꯔꯣꯅ ꯍꯤꯔꯣꯏꯟ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯅ, ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ, ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯤꯄꯤꯟꯅ, ꯑꯁ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯔꯤꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯛꯅꯅꯤꯡꯉꯦꯗ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯑꯁꯥꯗꯨꯗ꯫ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯍꯥꯜꯂꯝꯃꯒꯦ, ꯅꯤꯁꯥꯒ ꯂꯣꯏ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯤꯄꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯀꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ, ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ, ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯒ ꯀꯤꯄꯤꯟꯒꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯀ꯭ꯂꯁ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯎꯞꯂꯤꯕ ꯁꯟꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀ꯭ꯂꯁ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯁꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯅ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯅ, ꯑꯦ ꯑꯃꯗꯤ? ꯀꯤꯄꯤꯟꯅ, ꯍꯩꯁ, ꯃꯥꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯛꯅ, ꯍꯥꯏ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯖꯥꯎꯁꯥ, ꯀꯅꯥ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯅꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯔꯤꯗꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯇꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯤꯄꯤꯟꯒ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯑꯀꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯐꯖꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯗꯕꯤ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯌꯀꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯉꯪꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯅꯪꯕꯨ꯫ ꯇꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯗꯝꯕ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩ ꯂꯝꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯦ? ꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥꯒꯅꯣ ꯈꯟꯅꯔꯨꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯦꯝ ꯑꯦ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯁꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯉꯥꯛꯇꯤ ꯏꯁꯩꯒ ꯉꯪꯂꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯗꯝꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗ ꯌꯨꯑꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯏ, ꯅꯪ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯨꯆꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ? ꯀꯩ ꯁꯣꯛꯀꯦꯕ? ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯝꯕ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯥꯏ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯅꯪꯀꯣ ꯅꯪ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯤꯗ, ꯑꯁ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯅꯦꯕ, ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯁꯦ꯫ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ? ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯔꯣ ꯃꯥꯅ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ, ꯒꯨꯗ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ ꯃꯥꯏ ꯁꯟ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, ꯑꯦ
masana gari siluri khoturi se kemta ga hangdini baba so angang se naw chahalabani lembana nupa macha nu bu kaino natro mai boy lembadi masa nupa se ngausine de khangje haibadi lemba mana ngausinar mamayam duga thadoina mahakpo tingkhang maraktagi chinghat pirakhi adugu mama ongdi amata su ude inkhalakpagi ngak sang matamda ngausabani khanje adugu magiso mathaudi phasana dum tawje khallanga machabu force tawba miko amata su ngamjade tawnuba maramso nongdamana pide nongdamba mapada onsilaklaga pa mama sa ingona saka kakshilei mangone fisalo budali padagi 5k de piro ai keno malai dong lai rema gari shu semge sai class e thadoina nasai dagi bani warin tabu sa jadri lemana khangeda namas dum yaban thaine film kume kaina khramuk pani aine cameraman oibaduda mase napada ngauduna kelai adusu album amta kumhan biwana amtoima thadoina baba yare ko nupin hundo pirami natro chelai sinina ki auto birambadagine ngauchana badai aina khunbiraga nongdamba ani di wari do mayaga karaga taraga le lembana kaka nang nai ko tan tanabiraga nang na tanabiramdradi nahana nungai le jaramni hanakti nongdambana kaino masaning singai tebal mamang da lai ba poto kamaina paisin singe khallanga upai thiri tanja sana thadoina uthokre thadoina damba sidi kai dino kanangino sibo ngaiko kailam daino nongdamba wadi ngangti lemana naikhayo waloi reidi thadoina damba mamagi di nang tangni aduda nang matik hana chakisiko yengu mama su baba su ahlu shiladine nang kamai tawra hingongni aikhoina ngamabudi isagi honabi adubo government gi thawa ama sota hobona teno baba mama na director erso mama na senior artist erso ahlu raklama matamdadi senthok lambi do masani lepchakini nongdamba mama gi khasai da pairaga mama ai su khangeba hojikti thawa ngai boina sungau baniba lembana damba baba na ngamingai sida esai gi paisa do khra bijagra se so nangna yade do kipinna numpi koibra na hangbaso koide hai nisa sabrang badadi kumamde aduga paikha gumbadadi ma adum wangbusi napadi kokta koila sarebo nangi wakhalse karino khanbada maisan thadoina as babagi maisan do amda to ose nongdambana baba punsi se matang matamna purakpani mingonda thoidokna kaibadi aranmudi ma tawdeda ado selfie la opa thadoina is pa kaina pa dagi lauraga magi manaktam kesanaraga khara khet khola o nongdambana lobiro nei khwa pa na pini mapa de pesa lauraga mamagi manaktam ulai ma thadoina kayano nongdamba nofre tawraklaga ani khak hoi ani khak pigi ani khak tang baba de kaya loraba manga aduna yara draw ke legi haino sanabul nate sananaba bolamta aduga gari su simgi thadoido kemda kumaktre nongdambana ma aisa lokige hairaga mama dagi sel do lawi aduga manam nam halamaga gari do inthorakli thadoiga lemaga punna nongdamagi matau ingzawi aduga ni duso romance hitni ani do mo wari hokre ngasiri nongdamba mamana bani do haudabida nambolda yoksilakli ani do na somda kolkana tawri paikhat manabadagi soiraroi nambolda khalaga ani duso haidarai pung 11 lakpaduna pung 3 dita silakli mana ngairakli se nongdambana
As kaino mafam gonara zalo nakande ani duna lukhamduda se thare ani gi khonjalda mi si beawna ni ko ngarang ni masak phajadaga yam togida aduga ngasina nongmata thabamata chatpada mamana bani do yaudradi chatabani nongdamana kaino aini sida laise nubi masak kamai leinadi asumna wari tawringe pink machugi furit green machugi fanekna chandon machugi kusududa leiteng lakpado urai mamit koptaba makhai yenglaga laikre nongdamba nupi machadu so sum changsilakpana nongdambo hoigi manakta yaurakle nongdamba kemda khandaba saraga hairei ai chan kenongta nupidu siyenge pakhomdi pirakte kari leiragi haibagum leirung tengum ngamjabi pisumani duna ingi torai makhada mu yengi nongdamba so magi mo ongduda makhata bangamdre amuka sunupiduna kari leiragi haina makhut ke pisungana body language oina ulakpaduda nongdambagi wakhala khalli hera asupa kumpining dabsidi hangmoida yam phajabaga sadan nang sidage khangniba nongdambana kaino akhoi siamna hanthana su khanbinoda hangli basige pakhom pawdi pibirakpa yagadro amuka sunupiduna kai haige haibano haina inge torokpaduni makhoi huma khangi adubu namdana wangange khalaga ahumdunu pamcha singi hongnabi karem kathaina bi hori henthoimana oi second bia yam pongi ko songi se yam lemjabi sakimi mo onglo kipinna nasak fazarena mu inine fazabige sadana ha thamoida di nongdambado amtanga pakhom pibira khogaina khanje adubo mamana bani dugi mangda yam kakpu saranga hairi aikhoi senang koigena lumbala punate nasak tuga nipi angang daga chopanate ko laikai dugi gunda haigadra laikai gi rasu haigadra nakandagi nupa malagaga oi noi kedor habano nongdama fat on thok laga yengi aduga akhoi se koi bala pani ke lere marok nupidudi nupado umada akiba pokche aduga nupiduna nongdambada ingi tori chalo haibagum nupidu so chakhiye tawi nupa humdu so gaisa sasa tongni mathang nongdamba nupiduda yam pendaba amaga loinane yingserami nupidu so nongdambagi mit ingya tradi thamoida dictionary phaktoktuna achapi ba hokre nongdamba hek chatkibaga nupiduda nupadun hai oi ngaikona laikai se nupaga pusiladana aina sahi mari manga paminu shi harakpadadi takibadi leiteba ngaside mapan thorano hendora aba nang kya nati saroidam chalo yare khabasana aduk phataba nupani natte adubu nupidubudi thamoi sena nuksijaba nupani maramasina ayama matamda senajai adubu nupim chadu nadi mabung nangni khalaga leise pramona ibema nangbu satkibadagi suhalakte kedorange nangbo namai mamit kasina ngaksangang khai leisina karimta khomamdabi magi kara changaklaga wakhal khalli aigi punsi se asuk tuanba ko ibong ipa amata su leitaba ithanta su pokpa baba sungana leikidaba isona nongdam thina su pokpa ko pramona ibema numita sile imain kholdagine mana masing khra hek lukinge nangne chakam to thongal amuko nupidu su hoi haina mangakta mangnomi asomdana kamdori henthoi bana nasai nupadu khonda bongti haukti marai kai oibagi ma toidrabani kipinna nupidu su berani yam kakga sai moi laikai do amta nai khai semro nongdamba waga machem ta ngangam khidre ungaga lei kipinna khoning na sui
Kaidoorage patho nongdambana patho kem tawdena ngasai nupido amtadi saholagra kaino pakhum amtadi piansi magi do muksu kem khanjadama mali amuksu yam koina chasama mali bai ahum du wari sana sana thengzilakpadagi mayu maikai pangnakre yumda lembana chak thonga leiramni thadoina ensang semlaga nongdambasu anidugi matawdo ubada nokfek ka tawsai asaidigi saurambadu swai mangkre aduga hairei yaida kaide lembana karom maisan onthokpa tamcha amda haizila nongdambana ikainu thadoina mapam chagi fagiduda noksai waba yaba wazaraklabi thadoi ngasidi lembagi thawsal makhada hai humna kena nokna leizari thadoina sidabo aina napase koitan tanaraga lei haidoribro lembana sidi nang warani na thongibako nongdambana hoida anima khangnaraw ngaktani imungsida pakhang leisabise noi oire leiro aina hanurage pa nangsu imagi seba fajan tawbi pukning penbinaba lembana maisan nangni napase fajana hatlena napadani nangsi fajana kanbibani ko thadoina sidadine ichana pa poksabagi mahiyani haitaba lembana nathandana pokpro nasasibo thadoina hwai thama koduna thomai nongdambana swai se climate se kenomi tawida donga suda zalo ai nong thupa changi ko ado chak sabadi hafeta ko biro nong kana churasu haina balai small family is a happy family.